Yakima humwanchwa umurigereria eyamase yamutuyariganira senchera yabenekima gukumanya ayatekire kurwa kiete itkurare riri 20 riri umutenyi gwe 12 umwaka yiga gwechirwe na 2024 nabigo amotenyi wesuguku nabigo motenyi marikima ase umwaka yiga kurinde itkurare abari kwetoni go basore binyoro imoko yarentera senchera yobo ikrano unatekire kurwa kiete gwekira chinse chiga ikyunga chinsa isarane bra senchera gwekrano kurwa Munu bimanyiraniga kuruko Wilson Makorinchen kuruko Brian Sagine sena kabana into koma elio. Uya kegima humwanchu murere kiunga togo chaka norobotiro wichani ya kegima kurwa sisa location ya Kirwa iyo kutoka se constituency ya Nyaribari Chacha se county ya Kisii asedi skurare road ya mate ya yabuka ichano magego y'umusacha oyomo goita abana baye babere gwikogo kwa nabugo n'umurugiyoe anapo igana yo manya gukoraga gwesungi askari yote bekananga nigo ekagera nigo batwarete chitofauti kya mangana rengete ukwanchani mangana boiga korengana n'abakono batebanga nigo tatu mwabo musayo yo egotebekana arenge no bwanchani go sabwate ukwanchani cyaso murugiyoe na igo ndukirerete musacho yo kuimukige tambukire cyugoika gosaria nabugo go Kenya ya mate yaye gwikogo kwa nabugo na maga yaye wesungi abana utumanyi muri Tsukuru chinse mechodana muzungu Yeta wongoro kicheni mzani abana babakure n'abamurunyi toko kuchemisi masese bono mkwano mugano mokeiga buna ringane riya cyagete umwana uyo sire tokoro kucharisi boko muri ni arengenga umurugi oya ngutumekana bari na ise one gente kero kiari gukwana abagandi kisaka ryugo kana mono sana tekera kana ono koranga umwana oya gatwara uborobo nene mbaki gaikira gacha gukora nyong'oneri akoriga mwaro rirera buna twabukeke mambie stol twanyora nga umwana ochasi nigabo getichisa sasa baya gutuko akagenda agatura ise iriako mutura ko igora kunde ni gare no mo raka giteise mioro mutu lakini achieta agasomu tapueti no ari wono mwana oyo kuna nche ni gona bokire ke mari ke na iwe nganeye nasoka gucha paras tuteneine toko na gukona ringane ringa omwana oyo nachieta agachikoita isengi kusari ko mubori igo mwana ono araire nyombe mumoro chase bakwerete twasi nikomanyanga no ari lakini etoka ndeta gukwana umwana ochiosoka umwana ochari cyoyo kara amanyingoka twastoka tokuboge kara umwana yara amanyingoka ngakibonereya tokumubora tata mino no ari na mama mino ngai no bari ngai bari abaraire nsebone nkora yantu omekera na ramanyingari nakagira ngabona abantaba mbali moyo nyombaga oikabona tokukwana iganga basokire nobo no mumuro minto chemis cha Josefu bachiko igore nyombeye banyoreke no mwana church nigengentete nigaitete mukaye n'abana baye babiri bana so mugano ororo abana bayigaitete babere ngotebekanere nga nisoyo babyarete aseri ngana bana rirwerete ribebi nandi ryo kondokia nandi ryo bosoku omugaka gutwara mukamu muroye bono nanyo mwana oyo chitegwe kora kimwanya abantu abakoranye ngane nigo yamusaite bobe akeranga tali muntu Samaria Tangoro Nicholas Nyamwaro muchibo ibero keshe no nanyora kwake rwesimi no assistant chief Kiro sub location Mr Douglas Onjali na ere ganyore reporting mu muroko ku Charles Stems oitire family yayo mu swati oye na abana baye babiri lakini yo omona minjoli amakweli na roja kogera abantu bacha kumanya bone karo mambi bwakire lakini nonya nise nachiete ise gotuko sa sabaiga nera akamurangeria ise gako igora akanyora ogwansa komukenya lioka ego tu ikiroro kwanyorire na maino mumuro inabe na baitete abantu baye nera ageita twake report ase police ya Iveno aso mosi nere atekie chukumu twake simi bosongo abo bisa bali ba climb bakire bakorire keriba bweneta gukora barusiye emebere bayirire iko tware gusabanga abantu ba minto bonsi asemure atwara obotoerero serikali kegendete gukora obotukinga ningi kiagero mu muroyo okorege koreke
Njora imise bali bawo twaro borurenga kimne ga yeme turatebye abantu baminto kuba bwate amangana nyomba family issues banje gusangana abamwabo nekikanisa nchiro tubwata abapasta balisi baitombaro na intu abagambi ntoro tusanga amangana ayo twanyara kubatebereria na kubakonya nase mechando ekorenta ebikorobune igona bona ariko tanga abantu baminto babasa koira ichika samago kabo nonyene kero baruchinga lingana niliko ngwasi bali tigabateme gusangana abamwabo egere ekero lingana buniriko sangwa Wanchumele roboti rowe chane kima korwas chinse mechi gabo go kunyira tu aiganiga chira matuka make oka magayo gukora e campaign erengeta matuka 15 nerimo ayalenge to gukora chisegi chiegenga he so unfortunate na go roboti rowe chanya kegi makole no nyara senchiro bikran kema chikoraga chinse vera senchira yobo imegotikana na yungu koira ya masemo ikase county 046 county ya Nyamira asiris koira rero mwaziri bobo cheni korwase county yo Donald Mogoi niga ramuro bwo kubwatoka amali gucha sinyegitari me mona 15 nemo wanene mona sub county chonsi inyeche county ya Nyamira asebo iga marioga yonsi aisaine birengo bechi milioni 30 asebo igabora ochakiro mwakogo chabigomba kubwatoka yande asentunda ya kabira roboti urwa senchira yowekerano Yakegi roboti ro minto pol kapoka rabago niganda kurwargania senchera yobo ikran kolinde okoirania goika ase wodi ya Bokimonge iyo kutoka se bunge ya Machoge barabo ase county ya Kisii somori kito Isaiah mubabo iganda tumanyanga niga bible school yobo roso ya Kenyoro PAG baso kirina ko murunganeria kubara kwa maga cha se school yo sebona ba moboli mu bunge bwa nseme mheshimiwa engineer Obadia Barongo weso kiana govwatoka enibo erengete kengante CDF kubakonya asamaga cyo yesukuru eyo pasoro mweshimiwa ito Nolfason Obadia Barongo asole no igwete amangana yatogo kwa na CTV oranje tokonye reta ngo abantu abukwa bete gasi arene ntuna tu atito kaseri ne ibuyu na abantu bawo chirocha bangina ntunto bamanyeti kera toro cha abantu bandi kurwa bagere bari ne ibuyu ne metungi na bawo chirocha to gacha kusabe gasi na tonyore school fees tu akane to kaseri igona re osorando nsi asole twagasorera samabera manana seritaria Yesu ancho tokorose di school yeito yagure abana baito bagocha January basome tubana ntomanyeti oyo twana koe kunone amaje tokore gasi twana koe gura abantu bakorusiko bakora gotogocha ne biguyu nande twairana gona batubwata bakongo nande tochande gete ne birasi bito byagure na abana January ko igora bare batigere chibire to igore school igobana se school yeito tobwata bakongo abanene usabona bangina ko kurwere kai mondo gokore gasi ndubu adsaine je koro kinaki o mondo gokore gasi nyarebe e company gokora nyarebe eto ko ngaki o mondo gokore gasi no mogere inu mara ko moy ya to mondo gokore gasi ga ya mo to mo ta control dani mo lakini rende ntuntura ate magendero takora onde bwese gokora tigakore lakini tomanyanga ningo gokore gasi Tukubwatu kayungu kumanya tumurike itoko rwase county ya Kisii bagaro no toto nyaingiriri twegoro nigatu bwatu kire toroboti rwabeneke maroringete oropoti kurwa service area yo mo auditor general ibego kurire kisabu cya serikali asaba tumanya karabonige county ya Kisii botumikwe nibo nigo botari asebirongo ebiya asaba gago tumanya tu nigo ensemo ye kiti ose kiti kirikerenge tamani chipasa rigo cya saboro kiwa bego kyabwate obo tutu kanoroboti rwasenchera yo kirano ase entunda entangan kegima zenya kaikumi account ya Kisii ngenorira oroboti orobekegima kurwa ase abisyo modita general roboti romai kalotebuna advice opinion
Kulingana na roboti rwo Auditor General chitariki 9 omutinyi 12 omwaka wa 2024 rwo mwaka oerete chitariki 30 omutinyi gatano na limo omwaka 2024 igorokoro kiabuna ebitaru byechibesa tichiri inyikeranu na igo tichiri korokia obwana igoro ye county yo. Roboti rwo Auditor General Nancy Gathungu nigorokoro kiabuna nigo serikali ya county ya nete ekonda gochese omune konda yomo kwa gatache bichi county ase ya kanete shilingi milioni 99 nyuma yo guchaka gukwa gachoko koroberi ko ira shilingi milioni 5 korengana na Gathungu serikali ya county turwete bosaiti igoreko bwatoka chibeze cyo gochese omune kondo yo na ase igo omubaro wechibeze cyo to kunyara kwanekiwa. Ase roboti ruru nigo munyakonda ayete shilingi milioni 24 nechinguta kienda gote 24.9 million okora amonjoreri yechiabisi cyo mu governor okwo atakere kokoreka asemetinyi 24 yarete omwerio bo mutiri 12 wo mwaka 2023 korende imetinyi kienda magayaye emereme yo goikabono teraera. Gathungu boigonika gotabuna chisingi bilioni eyemone chinguta isanesa togoso 1.8 billion ase budget ye county nigochanganyetiwe chingagi chokoroswa we supplementary budget egento yasanute emirobeli chini sana nebere ya magendero ase county yo egento kirma menchani lichiko limanyindabuna Public Finance Management Act 2012 kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasari Asensemo ya chipasari account ya Kisii nigo yatumete shilingi milioni 345 gosa 345 million gosira abarokiwa bali babwate okugania korende kunenge okwe robot yorwo nigo gokoro kiabuna milioni gosa milioni yemo ne chimutaibere 1.2 million tichimanyiribu na chatumegete abarokiwa 54 nigo bayetwe chipasari nganonya tibabu techi namba chiabo je skuru goza admission numbers egendo kerete obotumeki wechishingi 289,000 oboigo 225,000 nigo charwetu kabere gojia ase abarokiwa 35 na babere ababwate amalieta bwekaine korende egotebekana buna nigo barwete adachi ward ao naboigo chingi 344,000 nigo chiabwato getugo chia ase abarokiwa 45 mo abo babwate amalieta yababuli abwekaine naboigo ayabarokiwa abo abwekaine korende bagotebekana korwa ase chiskuru ao abarokiwa 15 na batatu nigo baetwe chibesa chintundebere gati shilingi chiribu 10 ne chiribu 20 ejigerete ogotumeka we shilingi chiribu kiminye na 15 mo ota 416,000 Aaron Ototo Nyangiri yakegima mwanchumere inense mo entangani yoroboti rukulende diskulere la senchira yubo imekegima tuchuko kubatukira chinse mo chinde ibere isatu kubatukana no butumeki weni bogegase county ya Kisii na igangolengana ne obisio Auditor General gosobisi kudile bitabo bya serikali ya sense ya Kenya igo mwanchumere diskulere ro chinse ibere senchira mwimena boigo chinse inye asenchira bikankegima muri kitaro no toto Nyangiri Isaiah Maobe Daniel Ontiri na kila mmoja nataka kwa na roboti ro senchira yobo imegoko erera eseke koroseke sector ya mocha sektende mangana lengete butmeki ku which basa sechi contractor biga mangana lengete okoli kwa bakoli gaswe county ya Kisii kolende wekera mwanchumendo chapto kire 15 igore chinza isano na ibere cheri tkurara liskwe merongo evere yumutenye igabwe bumutenye 12 mwaka igabo chiwe na merongo evere 9 2024 kurasense bimanyererio nigakoroko mtu Wilson Makori nchenkoro kwa brand sagini sena wajone kinga chibichane ryo krasen chirenge kigma nigakoroko minto kariri toligerni chikora la chinsa ikomia senchera jobo ime bye bye ne noga niko kolerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe